Estamos trabajando en este 2016 Dodge Grand Caravan con el motor 3.6. Me lo trae un colega y dice que están batallando con un misfire en el cilindro 1. La historia dice que el inyector del cilindro 1, él determinó que estaba dañado y lo pasó al cilindro 4. Cuando borró códigos y regresaron códigos, volvió en el cilindro 4. Así es que ese inyector lo reemplazó por uno nuevo o uno usado, no me quedó muy claro. Pero borrando códigos vuelve el código al cilindro 1. Entonces quitó la bobina de ahí y la pasó a otro cilindro y vuelve el misfire en el cilindro 1. Yo le pregunté que si me iba a fallar aquí en el taller porque dice que es muy esporádica la falla, no siempre la hace. Dice que en la mañana es cuando típicamente lo hace. Así es que le pedí que me lo trajera ayer en la tarde, cuando yo estaba cerrando el taller. Así es que aquí estamos, listos para checar. No he encendido el vehículo, quiero que vean. Aquí tenemos el escáner eScan Elite de ATS. Noten, los monitores no completados son 5. Códigos no tenemos ninguno. Así es que si nos vamos aquí a la pestaña de DTC, como podemos ver no tenemos nada. Y si nos vamos a modo 6 y seleccionamos Chrysler, aquí está Chrysler, le decimos leer, seguramente tendremos nada de información, la verdad. Vamos a ver. Bueno, sí tenemos algo de información. Vamos a ver los misfires. Noten, en los misfires no tenemos nada. Todo está en amarillo. No hay ningún número. Eso es lo que nos interesaría ver. Así es que ahora lo que voy a hacer es conectar el osciloscopio. Voy a usar la sonda del canal 1. La voy a poner en el CKP. La sonda del canal 2 la voy a poner en una bobina, en la que sea, en la que tenga acceso yo ahí. Vamos a darle marcha, esperemos que falle y vamos a utilizar el osciloscopio para determinar en dónde está la falla. No vaya a ser que la falla esté en otro cilindro, pasa muy seguido. En el orden de encendido puede que en vez del cilindro 1 esté en el cilindro anterior a él o en el cilindro después de él o incluso en el cilindro hermano. Así es que vamos a asegurarnos que el problema está en el cilindro 1. Vamos a conectar el osciloscopio. Ok, ya hice las conexiones y vamos a confirmarlas yéndonos aquí. Y sí, noten cómo se apagaron los focos rojos del canal 1 y canal 2. Canal 1 lo tengo en el sensor crank y canal 2 lo tengo en bobina número 3. ¿Ok? Así es que ahora lo que vamos a hacer es irnos a estas herramientas, a esta sección de herramientas, y noten que estamos en la pestaña de misfire. ¿Ok? Vamos a poner el orden de encendido, que es 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Dónde está? Aquí está. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Y vamos a poner que estamos en bobina 3. Ok. Y ahora sí, vamos a echarlo a andar. Esperemos que falle. Sí, siento la falla, estoy sintiendo la falla. Ok, vamos a detener. Vamos a apagar el vehículo para que no esté fallando de oquis. Vamos a esperar a que se popule aquí la información del algoritmo. Está calculando para mostrarnos qué cilindro o qué cilindros están fallando. Vamos a esperar. Ahí tenemos. Ok, ¿qué cilindro es el que está fallando? Cilindro 1 y cilindro 6. Ok, cilindro 1 y cilindro 6. Vamos a checar esto, más por verlo, porque ya nos está dando el número. Chequen, cilindro 1 cayó. Ok, cilindro 6 sí contribuyó. Cilindro 1 cayó. Cilindro 6 sí contribuyó. Cilindro 1 cayó. Y así sucesivamente. Entonces el cilindro 6 de repente falla, pero recordemos que en el orden de encendido está justamente a un ladito del cilindro 1. ¿Ok? Así es que vamos a esta sección otra vez y vamos a echarlo a andar. Vamos a ponerlo así. Vamos a prenderlo. Ok, y vamos a checar de nuevo. Vamos a dejarlo andando un tantito. Definitivamente está fallando, se siente muy pronunciado. Ok, vamos a detener y vamos a apagarlo.
Vamos a esperar a que se popule de nuevo. Vamos a ver qué nos dice. Y lo que quiero es confirmar que en efecto es el cilindro 1 y 6. Si me da la misma lectura, entonces sabemos que va a ser algo confiable, algo que tenemos que investigar. Y sí, vean, cilindro 1 y cilindro 6. Vamos a hacerlo así. Definitivamente tenemos un problema ahí en esos dos cilindros. Cilindro 1, cilindro 1, cilindro 1. Definitivamente es el cilindro 1. Así es que está en lo correcto. Queremos confirmar cuál es el problema. Así es que seguramente vamos a... Si ya el colega cambió bujía, bobina de lugar, inyector de lugar, bueno, estamos pensando en algo mecánico, ¿no? ¿Qué les parece si nos vamos de nuevo a esta sección? Nos vamos a compresión. Aquí tenemos seleccionado todo. Vamos a decirle cilindro 3. Y ahora solamente tengo que pasar mi sonda número 1. Del canal número 1 la debo pasar al positivo de batería. Déjenme hago eso. Ok, ya lo pasé. Lo que vamos a hacer es abrir el switch de ignición. Y vamos a pisar hasta el fondo el acelerador. Y le vamos a dar marcha. Vamos a decirle empezar. Y vamos a dar marcha. Ok, vamos a ver. Pues como vemos aquí, en realidad todo se ve bien, no se ve ningún cilindro bajo, todos están en verde, indicativo de que no hay un problema mecánico. Todavía no lo sabemos porque en realidad estamos nomás checando con presión relativa, todavía podría haber problemas en válvulas o algo así. Pero a mí me interesa, ¿saben qué? Checar el primario de esa bobina y compararla con otra bobina. Así es que déjenme hago mis conexiones. Ok, tenemos ya andando el vehículo. Desgraciadamente, como dijo el colega, Misfire se va. Pero noten que sí hay un poco de diferencia en la turbulencia que hay en ambos cilindros. ¿Se fijan? Cilindro amarillo es el cilindro que estamos sospechando. Ok. Ok. Vamos a medir aquí. Y vamos a salirnos. Vamos a ver aquí. Podemos ver. Vamos a ver que están muy similares, pero se me hace como más muerto. Fíjense, por ejemplo, el rojo se ve más turbulencia, ¿no? Si se fijan, vamos a apagar estos canales, voy a apagar el rojo, noten ahí, noten. Hay más turbulencia en el rojo todo el tiempo, ¿ok? Vean. Ok. No sé qué decir, la verdad. Vamos a ver. Aquí sí ya vemos un poco de turbulencia también, pero... Ok. Pues sí, definitivamente vemos una diferencia, ¿no? Y el canal amarillo es el que está en el cilindro 1. Así es que, en realidad, pues bueno, vamos a tener que analizar esto. Lo que sí sabemos es que en vivo, vean la diferencia. El acelero, se ve un poco más turbulento el canal rojo, pero conforme va pasando el tiempo noten que se ve mejor, ¿ok? Justo como dijo el colega. Así es que, bueno, vamos a apagar este vehículo y vamos a guardar la información para analizarla bien. Ok, estamos conectados en inyector cilindro 1, inyector cilindro 3. Vamos a asegurarnos que estamos haciendo contacto. Ahí vemos que sí. Vamos a iniciar la grabación.
Vamos a darle marcha. Ok. Y ahí tenemos. Vamos a detener. Vamos a detener aquí. Ok. Vemos la protuberancia. Vamos a ver en este otro inyector. También la vemos. Ok. Yo creo que vamos a irnos a este para checarlo ahí. Vamos a echarlo a andar. Ok. Estamos. Vamos a mover un poquito el trigger. Vamos a ver un poquito más. Ahí está más o menos. Ok. Ok. Yo creo que para verlo mejor vamos a ponerle aquí. Así, más o menos. No, yo creo que ahí. Ok. Ok. Pues ahí estamos viendo que los dos tienen la pancita. Eso es lo que buscaba. Pero, pues obviamente ahorita no está fallando el vehículo. Así es que... Ok. Total. Pues sí, ahí estamos viendo la corrección, ¿no? Está inyectando más gasolina el cilindro 1. Soportando la teoría de que hay mezcla pobre. Ok, vamos a darnos una idea en dónde está el problema mecánico. Conecté aquí en admisión ese sensor de presión, un transducer que lo hace Picoscope. Ok, así es que no crean que porque el osciloscopio que estoy utilizando lo hace ATS, no podemos usar aparatos que no sean de ellos. Ahí está un claro ejemplo. Otro es que en el escape voy a poner este sensor de pulso. Lo hace Cenex y lo llaman First Look Sensor. Este lo vamos a meter en el escape y vamos a ver los pulsos de escape y los de admisión, junto con un canal en la bobina número 1. Vamos hacia adentro. Ok, agregué un sensor piezo más en el canal 4. Ese lo puse ahí donde va la varilla del aceite. Lo que quiero medir es cuando hay compresión que no se esté yendo por los anillos hasta abajo. Ok, eso es lo que vamos a checar ahí. Así es que vamos a darle marcha. Y vamos a detener la captura aquí. Vamos a apagar el vehículo y vamos a guardarla. Ok, lamentablemente tuvimos que concluir el vehículo rápidamente. El cliente se desesperó, le habló a mi colega me habló a mí. Recuerden que el colega tuvo el vehículo pues bastante tiempo antes de traérmelo a mí. Así es que el cliente pues ya estaba desesperado por recibir su vehículo, ¿ok? Pero voy a compartir con ustedes una de las capturas, vamos a hacer un análisis y voy a mostrarles cómo llegué a una conclusión. Déjenles muestro aquí la pantalla. Tenemos una captura que tomé con 4 canales en el osciloscopio. El canal amarillo, que es el canal 1. Tenemos la bobina del cilindro número 1. El canal 2, que es en color rojo, ahí es donde instalamos nuestro transducer de Picoscope. ¿Se acuerdan que lo pusimos en admisión? Bueno, ese es el canal 2. El canal 3 es un sensor de pulso, lo hace Cenex, se llama First Look Sensor y lo tenemos instalado en el escape. Y por último, en el canal 4 saqué la varilla del aceite y ahí puse otro sensor de pulso. No es hecho por Cenex, es hecho en casa. Así es que, bueno, déjenme les muestro. Lo puse ahí porque, ¿qué tal si al comprimir el aire se va la presión hacia abajo? Sea anillos, sea paredes, queremos saberlo. Entonces, déjenme les muestro cómo le hago yo. Lo primerito que hago es salirme un poquito, así, y luego selecciono la ventanita y vamos a seleccionar un área y vamos a seleccionar, yo pienso que esta área de acá. ¿Ok? Ahí así más o menos.
Una vez que tengo un área de 720 grados, a mí me gusta ponerle esto, Zoom Set. ¿Okay? ¿Qué es eso? No importa qué haga aquí. Por ejemplo, si hago esto y hago esto, si me voy Zoom to Set, regreso a allí. ¿Ok? Así es que vamos a agarrar los cursores. Aquí se agarran los cursores. Este es para los cursores que ya estén en pantalla. ¿Ok? Este es para agarrar nuevos cursores. Vamos a agarrar nuevos cursores y los vamos a pasar justamente por el disparo de la bobina número 1. Vamos a hacer un acercamiento para ser lo más precisos posible. Ese quedó muy bien. Zoom to Set. Vamos a ver este. Este sí quedó un poquito movido. Aquí seleccionamos cursor para mover el cursor que ya está en la pantalla. ¿Okay? Porque si seleccionamos acá, agarraríamos nuevos cursores. ¿Okay? Zoom to Set y ahí tenemos. ¿Okay? Ahora, queremos particionar aquí los 6 cilindros. Pero aquí tenemos que dice 4. Bueno, podemos borrarle así y ponerle 5, por ejemplo. O subirle aquí a 6 o bajarle a 3. O simplemente al seleccionar aquí, que queremos marcar los cilindros, aquí ya le decimos el cilindraje y el orden de encendido. En este caso es 6 cilindros, orden de encendido 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Okay? Ya está seleccionado, como pueden ver. Tenemos el trigger en el cilindro 1. Podemos ponerlo en cualquier cilindro, pero lo tenemos en el 1. ¿Okay? Ahora queremos ver ignición, admisión o escape. Yo en lo personal voy a ver escape primero. ¿Okay? Y vamos a seleccionar este. Este al seleccionarlo nos hace las particiones y nos pone los números del orden de encendido. Si lo seleccionáramos aquí abajo, aquí dice ignorar orden de encendido. O sea, hace lo mismo, pero sin poner el orden de encendido arriba. A mí me gusta ver el orden de encendido, así es que vamos a ponerlo. Ahí está. Vamos a quitar canal 2 y 4. Vamos a quedarnos con el 3 porque es el del escape. ¿Okay? Vamos a hacer un acercamiento y vamos a ver qué es lo que vemos. Vamos a remarcar el cilindro para alcanzar a ver los números. Ahí están. Ok. Muy bien. ¿Qué es lo que estamos viendo aquí? Vamos a seleccionar este programita. Y quiero que vean que aquí tenemos un pulso. Acá se repite el pulso. Se repite el pulso. Se repite el pulso. Se repite el pulso. Se repite y se repite. ¿Ok? Aquí arriba también tenemos 1, 2 pulsos. 1, 2 pulsos. 1, 2 pulsos. 1, 2, 3 pulsos. 1, 2 pulsos. 1, 2, 3 pulsos. ¿Ok? Algo que llama la atención, vean, por ejemplo, aquí está el disparo del cilindro 1, ¿no? Y aquí alcanzamos a ver el disparo, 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 disparo. ¿Ok? Noten el tiempo. Después de esta raya, este pulso, estamos hablando de antes de 30 grados, ¿no? Aquí, ¿no? Antes, ¿verdad? Y este pulso está más cerquita a la raya, ¿se fijan? Y este pulso está justamente en la raya. Este también está en la raya. Este ya está pasadito de la raya. Este está en la raya y muy raro. Entonces todo esto está extraño. ¿Ok? No podemos concluir nada todavía con esto, pero está extraño. También vemos, por ejemplo, esto. Se ve muy ruidoso, muy extraño. Son en cilindros 3 y 4. Total, vamos a apagar este canal. Vamos a poner este. Y vamos a apagar el canal verde y vamos a prender el canal rojo. ¿Ok? Vamos a hacer un acercamiento. Y aquí podemos, si se fijan, está muy ruidoso. Vamos a seleccionar aquí donde dice procesar data. ¿Ok? Y vamos a procesarlo. Estos son los canales que se van a procesar. A mí no me gusta procesar secundario ni primario. Así es que vamos a quitar este y le decimos procesar. Y ahí queda más limpia la señal. Aquí ya estoy viendo un problema. Ustedes estoy seguro que ya lo vieron. Vamos a hacer otro acercamiento más. ¿Ok? Y vamos a marcar ahora admisión. Admisión. Ahí está. ¿Ok? Y vemos que entre el cilindro 6 y el cilindro 1 hay algo extraño aquí. ¿Ok?
Vamos a seleccionar de nuevo y recordemos que el cilindro 6 y 1 eran los implicados, ¿verdad? Aquí tenemos un pulso. Ahora vamos a marcarlos. 1, aquí está otra vez el pulso, aquí está otra vez el pulso. Aquí no tengo pulso, la verdad. Iba a decir medio, pero no. Aquí está un pulso, pulso, y aquí está otra vez el pulso. Si se fijan, ¿verdad? Entonces tenemos 1, 2, 3, este no tiene, 4, 5. ¿Ok? Vamos a borrarlos para que los observen. Si se alcanza a ver, pulso, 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 menos pronunciado, pero ahí está el pulso. No hay pulso, pulso, pulso. ¿Ok? ¿Qué más podemos ver? Bueno, acá arriba tenemos pulso, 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 pulso. Ok. Chequen que todos tienen pulso. Ok. Vamos a borrarlo. Y bueno, tenemos todavía un poquito más, ¿no? Tenemos aquí como que tenemos un pulso, pero no tanto. Este definitivamente no tiene. Este tampoco tiene. Este sí lo tiene. Este también. Este también. 5 y 6 no tienen el pulso. 4 está medio en veremos, ¿no? Pero ya estamos viendo un patrón, ¿cierto? O sea, ya estamos viendo un patrón y el patrón está diciendo que entre el 6, 1 y 4 hay un problema. Hay un problema que no se vio ni en escape. Bueno, ahorita ya estamos muy acercados, ¿no? Pero ni en escape, ni en anillos, ni en camisa, ni en nada de eso. Entonces estamos viendo un problema en admisión, ¿no creen? Bueno, ya a esta altura yo ya sabía que el problema no era en el bloque, o sea, no era del bloque hacia abajo, pistón, anillo, camisa, no era nada de eso, ¿ok? No era un empaque, porque en frío es cuando ocurría más. Y todo el tiempo fallaba, ¿no? Pero más en frío. Un empaque típicamente ya bajo presión hay un problema. Si es que no había un problema ahí. Entonces, ya de esta manera estoy concluyendo que el problema está en la cabeza. ¿Qué es? Válvula, buzo. ¿Qué más puede ser? Árbol. Bueno, como podemos ver aquí en la imagen, estamos viendo claramente una protuberancia aquí. Ahora quiero mostrarles una imagen que me mandó el colega una vez que le pedí que hiciera una inspección visual. Esta imagen que están viendo aquí es la del cilindro 1. Noten que el árbol de levas está muy, pero muy desgastado. Ahí hay un problema. Justamente como lo que estábamos viendo aquí, ¿no? Está afectando al cilindro 1 y al cilindro 6 y al cilindro 4. Pues, ¿qué creen? El cilindro 4 también se ve con un desgaste prematuro. ¿Ok? Muchas veces este tipo de fallas, especialmente cuando trae el intake arriba, que no podemos sacar una bujía y meter un transducer, cuando no podemos hacer eso, se nos dificulta un poquito más. Y ya tenemos que abrir o decirle al cliente o al colega en este caso, decirle, ¿sabes qué? Se ocupa abrir y hacer una autopsia. Pero sabemos que el problema está en cabeza. No sabemos dónde, pero tenemos que abrir. Bueno, en este caso ya vimos, el problema era árbol de leva desgastado y yo le sugerí que cambiara todo. Le sugerí que cambiara todo para que cubriera su garantía, ¿no? El cliente o tiene que pagar bien o que compre un motor usado. Pero eso no le garantiza nada, ustedes saben. Y de hecho estos motores de ahí cojean. Después de estar haciendo investigación, vi boletín tras boletín que traen ese problema. Así es que, como ven, interesante el caso, ¿no? Y bueno, interesante utilizar este software en particular. Noten que podemos utilizar otros productos que no sean marca ATS o Automotive Test Solution. Podemos usar otros. En este caso usamos un transducer que lo hace Picoscope y funcionó perfectamente bien. A mí en lo personal me gustaría tener los transducers de ATS porque juegan muy bien con el equipo, juegan muy bien. Cosas curiosas. Si recuerdan que hicimos el chequeo de compresión relativa y todo salió relativamente bien. Bueno, es que al estar dando marcha, que estamos girando el motor unos 200 RPM más o menos. Bueno, en ese tiempo tenemos mucho tiempo para comprimir aire,
que no se escape si es que se está escapando, admitir aire si es que no está abriendo lo suficiente, etcétera, etcétera. Ya bajo funcionamiento no tenemos tiempo para eso. Y entonces se pronuncian los problemas. A veces es muy interesante cómo poder diagnosticar un problema. A veces tenemos que agarrarlo dando marcha solamente o a veces andando el vehículo. En este caso andando lo vimos. Hubiera estado interesante quitar la admisión y poner un transducer, pero no podemos tenerlo funcionando el vehículo porque no trae la admisión. Y bueno, se empieza a complicar y por eso decidimos decirle al colega lo que le dijimos. Así es que espero les sea útil este video. En la parte de abajo les voy a dejar ligas para el producto ATS. También vieron el escáner de ATS. Ahí abajo va a estar en la descripción del video. No olviden seguirnos en el Facebook. No olviden suscribirse al canal aquí en YouTube también. Dejar un poderoso like. Hagan sus comentarios abajo. ¿Qué hubieran hecho ustedes? ¿Qué se me pasó a mí? ¿Qué notaron aquí de las capturas? Bueno, todo eso es importante para nosotros como comunidad ayudarnos. Así es que nos vemos a la próxima. No dejen de dejar su poderoso like, ¿ok? Nos vemos a la próxima.